Buenas gente, sean bienvenidos a un nuevo video. Hoy les traigo la parte 2 de Flood en Super Mario 64EXCOOPDX, al lado de mi amigo Daniel Maker. Hola gente, soy Daniel. Antes que nada, si quieren ver la parte 1 del collab, Jimmy les pondrá el link del video en la descripción. Exactamente, antes de empezar, recuerda suscribirte a nuestros canales y darle like al video, y sin más palabras, comenzamos.
Ok gente, hasta aquí llegó este video. Antes de irme, le doy gracias a Daniel por participar en este video. Recuerda que si quieres ver la parte 1 de Flood, va a estar en la descripción. Antes de irme, recuerda de darle like y suscribirse a nuestros canales, y sin más, nos vemos, hasta la próxima.